ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪꯑꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯀꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤ꯫ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯥꯂꯪꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝꯂꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯩꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯛꯄ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯨꯔ ꯑꯃꯅ ꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅ ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12:30 ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯣꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯐꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯞꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯦ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯀꯣꯏꯀꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯩꯊꯥꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯂꯒꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯤꯅꯥꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ?" ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯐꯔꯝꯂꯒ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯕꯤꯅꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯞꯂꯅꯨ, ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯌꯣꯛꯄꯗ ꯑꯆꯥꯟ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯅꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯅꯤꯜꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯧ ꯁꯧ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯗꯨꯕꯣ?" ꯍꯥꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯣ ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯗꯣ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯌꯣꯛꯄꯗ ꯑꯆꯥꯟ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯄꯦꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯑꯣꯛꯇꯗꯅ ꯁꯤꯖꯔꯒ." ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯊꯅꯤꯜꯅ "ꯍꯩ ꯃꯃꯥ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯄꯟ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄꯣ, ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Haibisanaagi machanupi Lalini na, Ima, kari amuk tongnarage? Ay migi mamangda yamni ikaijay. Nungtigi asumna asum tongnabase ay yumdaga layningdre. Haibisana na amuk kumlai. Kari yumda layningde kainasu haija sariye. Nang sirage haibro? Ha? Mamana wangang ba loidringayda Lalini na sauduna imungda fatlauna changki. Haibisana ngangangduna layhawi. Asomdana tomba mamik noy-noyduna hawalai. Mamana macha hawalakpa ubada. Ibungo, ima awanglomda amukta chatlukige. Chakto thiraga thamlambane. Napabung laklaga chaminaroko. Asi hairamlaga chatkre. Tomba mangolomda thariba chokri aduda takna phamtharai. Aduga machilda dadagi thoi. Nang leitraba taibangpan asida ay asumna kayam kuina hingkhwaibano. Thongal-dagi mapa changlakpa ubada chentharamba mapi ado takna taithokjai. Thoibana, ibungo, nang hawatpa kayam kuirage. Ipa irujarukige, aduga chak ado charasi. Nangsu loisilamako asi haiduna thoiba irujaba changkhre. Tombasu mamay mamit ado taba changki. Numidangi chak ising chaba loinaraduna magi kada pothanare. Tombasu phamungda longna hiptuna wakal amada tauri ningsinglai. Thoina, dada, yumda haloba, theng haiba, imatona amuk isolanglak adi, pabungsu lehaude. Tomana, mamit ado, nungsina, thoida yenglaga asumna hairai. Nang hankranoba, ekoida chalaseba. Thoina, yarohe, khangahai hairakba, thoigi wahi aduna, tombagi thamoidadi, khangnong nungsiba henki. Tomba, yaneba, asumna haiduna, hahan moi. Thôi, talingo da chalaseba. Tomba, hoi, tombagi mama bina changaktuna. Ibungo, haina kaurai. Tomba masadu ikhang khangna, ima. Binana, kaidurage ichabo, nasa nungaitabro. Kaisu tawdida ima. Binana, pare, potharoko, se, ima kangkhalche, thabiramlage. Asomdana Haibisanagi yumda, Haibisana tumlambadagi hawalaktuna, magi kagi faklangda thetliba gari aduda yengai. Matamdo ahingi pung 12:50 yankai taramle. Haibisana makong hama thoglai. Maninglomda mana toilet manungda leiringaidane. Toilet ki thong ado khangthin thilai. Haibisana khangprek khangi. Kanano haina laurai. Adobo kanashu kumlakte. Matam maduda toilet ki maningda yamna hainadaba nupi amagi khonjelda asumna hairai. Hatkani, nangbu aina soidana hatkani. Kayam koina nang hingduna leigani. Haibisana khonjel adugi maikairomda hek onthorakpaga phibam yamna kairabi mamit nakan nama yaudbi ama fatlaungna pasilai. Haibisana khanglau lauduna mamai adu onthorai. Haibisana na tapna amuk tunghanduna yengi. Matam madudadi kanasu leiramdre. Haibisana toiletagi thoglai. Mahakna maning thong ado hek lonchinge tawbaga nupi amana amuk asumna hairai. Ima, amukta ngaiko. Khonjel adu tabada Haibisana masa pumba tu chungkiba khangaude. Mamai adu maninglomda tapna onthorai. Matam maduda ore. Masamna makhu phawba sangbi makhut aduna makhong phawba soro chingbi mamit nakan nama yaudbi machinbain faidekbi munni yengduna leiramba adu ubada Haibisana ima haina kanna lauramlaga gyan mangkhre leimaida haithakirami. Haibisana na laukhiba ado Thanilsu mikap thoglakpaga mapa chanaduna taukhirami. Mahaki nupi hiplamdaba aduda chingnaraduna machanupi Nalinibu hawdoktuna thokminarai. Magi nupina taduna leiba adu ubada chenchinduna magi nupibu masanomduna hawdoi. Lalinishu mamabu kawki. Thanilna chalo ibema ising khara purao. Thanilna kaidoragene mama nangbo se
Namito amukta pango. Lalini mapada ising ado pirai. Thanil na gyan mangduna tariba magi nupigi lawai aduda ising ado pop pop thabi. Haibisana tapna gyan lai magi manakta magi nupaga machaga lairamba adu ubada mamit ado koyeng yengai. Lalini ima kaidorage nangbo. Haibisana na kem tawtuba saduna kaisu tawteda khudi thiduna tubane haiduna kumai. Mapukningdadi khalaki hayengdi maibi tharo hoida manakta nganna chatke haina asumna nongale haibisana nganna hokutuna maibi tharogi manakta laklammi. Maibi tharona iche asum nganna laklisibu kai leirage. Haibisana na ai nanga tana daba yadaba wa ama leire. Maibi tharona somda phamu iche. Haibisana famthaduna ngarang mana thengnakibasing ado amata sithadana tamlami. Maibi tharona yare iche ai pumnamak khangi aina fanaba loinamak silage. Asi haiduna magi laisangromda changduna mamit usinduna karigum khara yengkhirami. Haibisana su tharogi nakan oirapna phamtharai. Maibi tharo tapna mamit ado pangthoraktuna iche thawaise pangal sakti yamna kankhlae. Ichi amadi aina tawkibasing aduna thawai ase isega aigagi thawai ase putrabadi lairamlenda halloi hairiye. Aduna iche mana karisu tawba ngamdanaba nanaw leijari. Asi hairaga jantra ama lairon cholaga pidai. Se iche jantra ase ichigi khwang aduda sijanbiyo mi uhangano. Jantra ase siriba makhaidi isieda karisu tawroye. Haibisana momon noptuna jantra ado chat lawi aduga mahaki bektagi lising ani chapi ama lauthoraktuna tharoda pirami. Tharoshu momon noptuna fat launa lawi. Haibisana na adudi phare ibema isesu amuk chatlage ko. Asumna haibisana mayum maikai pangkhirami. Mayum yauramdagi thonganda thaninga hek thengnarure. Thanilna hai mama ayung antasida aikhoidi walking chatliboiga ningure aduga nangdi nafiga nana setlaga karaida amuk chatlurino. Ngarangsu ngawba ngawda faiba faida nang amako haibide haisini. Ai asai phauba thokige asi hairaga ngang thokhirami. Asumdana tombugo mapana tumba hogdokli thoibana ibungo hogotlo thenge ipa wa amata sinaramge tomba kari wano papung thoibana nang ta chawbana haiba wani wanguda maiba haiba ama lei haine aikhoibu magi manakta amukta chatlusira. Tomana babung nasi phauba nasagi mangnaba karisu tawdaba thawai adugidamak kari amuk tawroni satkumsida machagi wa adu tabada thoiba maithong maksinna thoibana. Ibungo ipasu khangi adubu nama amadi napa aigisu kharadi khallo aikhoisu nungsi isa thoido adubu nangi laibakta asumna tho haina tamlamlabani. Aduga isada yeliba thawai ado ngasi phauba kanagi thawai no haiba ase khangba ngamdi. Thawai adubu masak khangthoklaga isa thoigi thawai oirabadi magi apamba ado karino haiba ado khangthoklaga magi mateng pangbana phatro. Tombasu magi nungsijarabi thoigi thawai soidan oirangani haiduna khanjarami. Magi nungsijarabi thoigi damak mateng panglagi haina chat yungna khankhre. Mapada unsinduna tombana babung chatlase ai yare kari numita chase haibano. Thanilna hangsi chatlase. Asomdana numidangi matamni. Thanilsu chakcha mamangi TV yenglambadagi ngahak uitharure. Matam aduda mahaki mamangda machanupi thoi ado laktuna asumna hairai. Babung nangdi karisu khangduna adumak nacha aibu lana lauduna leiriko. Ai landiye babung ai landiye ai lande haibase nahaksu soidna khangakani. Matamdo koidri babung nang matamdo faudi ngayuko. Asi haiduna thoi ado tapna mangkhirami. Thanil taibang phauna kanna laurai. Mapana laukhiba ado lalini su tahauraduna mapagi manakta chensillaktuna mapada
Baba, kaitorage, haina hangai. Thanilna, kaisu tawdeda, mang ama manglure. Asi haiduna khumai. Mathamoidadi icha thoi nangna lalamgani haiba ipa thajatenihi. Mamittagi mapi chenthariba ado mapido taithokchai. Chak ising toklaba matung magi kada pothanari. Lalini phone da YouTube yengtuna leiringai kanagumbi ama famungda phamtharai. Magi makhongda ing lauba khut amana tap pairai. Lalini khangprek khangduna makhong ado sat yengai. Adubu karisu leiramde wakal oiraboy khalli phaijuk adu chingkhatuna tummagi haiduna hek hiptharakpaga. Wari asiki ahanba saru matang asida loijare. Wari asi pathokjaba matamda soikiba ngangkiba kaya rawashu mayamna ngakpiyu.